Dios Yayapa, Dios Churipa, Dios Espíritu Santopa sutinpi. Tupaykunchik llapallanchik radiontakama, wayra wasintakama, kunan yuyariykusunchik santonchikpa punchawninta, Santa Isabel de Hungría. A ver, kachkanchik 17 de noviembre, yuyariykunchik, a ver, a ver, Santa Isabel de Hungría, payta yuyariykuchkanchik, ¿ah? A ver, qallaykusunchik paypa vidan riqsiykuyta. Y chaymi ñuqanchik yuyariykusunchik paykunapa vidanta, hinaptin oracionta riki rurana. Diosninchikta graciasta qusunchik kunan punchaw kawsaypi kasqanchikta, kunan punchaw pay regalaykuwanchik kay santantapas riqsiykunanchikta, imayna paypas Diosninchikta yupaychaspa kawsallarqa, Diosninchikwan kuska kawsallarqa, y hanaq pachapiñariki santukunaqa kachkanku, yanapaykullawasunchik llapallanchikta. Santa Isabel de Hungría. Nació en el año 1207 en el castillo de Saruspatak o Presburgo. En actual se le conoce como Bratislava, hija del rey Andrés II de Hungría y Santa Gertrudes de Marania. La capital del reino fructuoso entre diversas sedes reales, pero Hungría ya era un reino cristiano unido a Roma desde el año 1000. Chaykunchik kuyasqaykuna Hungría llaqtamanraq karu karurik kachkan Europa chaypiraq. Chaypi nacikamusqa 1207 watapiraq. Desde su nacimiento se decía de ella: esta niña será consuelo de los pobres y gloria de nuestra casa. Kusikuywan wawata chaskiykusqaku chay castillo, fortaleza ukupi, payriki wawa chayamurqa reypa churin, reinapa wawan. Su bautismo fue muy temprano, con apenas días de nacida, signo del deseo de la familia real de consagrarla a Dios. Kay reykunapas wawachanta Isabel paytariki bautizarachisqaku naciykuptillan. Consagrasqaku Diosman. Imañinmi chay kuyasqaykuna? Kay reykunapas chay tiempo cristianokunariki wawankuntapas apaykusqaku kayna sacramento chaskinanpaq wawachallata. Ñuqanchikpas chaynam willkakunata wawakunata apamuna taksachallata kay bautismo chaskinankupaq. Diosninchikta riki mañakunchik wawanña kananpaq, churinña kananpaq, consagrasqaña kananpaq, chayta paykunapas haypaspanku bautizachisqaku wawachallata. A los 4 años, Isabel es enviada a Turingia para ser educada y preparada como futura esposa del heredero Luis. Warmachallaraq kachkaptin, 4 años kuyasqaykuna. Casarachiytaña piensasqaku tayta maman? Imanasqa chay tiempo riki reykuna kayna alianzakunata ruraspanku wawankutariki comprometichiqkuna nacisqanmantapuni. Payriki Isabel yuyarisqanchik tawa watachan kachkaptin prometekurusqaña kay kasqa huk heredero rey Luis kay huk reinopi kaq paykunawan tayta mamanwan rimanakuspanku wawankutariki comprometerachisqakuña wawallaraq kachkaptinku. En castillos extraños y lejos de su familia, se refugiaba en Jesús. Recibe el sacramento de la confirmación alrededor de 7 años. Desde entonces pasa horas ante el crucifijo en el Palacio Real. Una vez exclamó: ¿Cómo podré yo llevar una corona de oro cuando mi rey lleva una corona de espinas? Chaypi riki kawsamullasqa pay, wiñallasqa, warmachallaraq, suma sumaq pachawan, kayna corona reykunapaq riki qurimanta, chanin chaniyuq pachankupas. Chayta hinakuspa qhawaspa nisqa riki imaynatataq ñuqaqa kay kaykunataqa apasaq si Jesusni coronanpas kichkataq nispa piensasqaña warmachanmanta. En 1213, cuando Isabel tenía 6 años, llega la peor noticia. Su madre Gertrudes es asesinada por nobles húngaros enemigos políticos. La niña solitaria en un reino extranjero escribe años después: Desde niña conocí la cruz y ella me enseñó a amar solo a Cristo. Kuyasqaykuna, 6 años kachkaptin, suqta watacha ninchik riki ñuqanchikqa, chayaykamusqa riki kay noticia, mamallan wañukullasqa. Chay tiempo o may tiempopas kayna autoridad kayqa mana facillachu. Wañurachisqaku payta por venganza política, enemigos políticos, húngaros. Chayriki paypas sufrillasqa, cruz riki chayaykamun paymanpas wawallaraq kachkaptin, karuchapi kachkaptin, imaynam mamallan wañukullasqa, enemigupa wañuchisqan. Y chayriki taksachanmantapuni llakipipas kay wawa karqa maman chinkarulla. En 1221, Isabel tenía 14 años y se casa con Luis IV, joven de 20 años. Chayriki karqa huk compromiso taytankupa rurasqan matrimonioman qispinankupaq. Payriki kasqa 14 años, adolescente. Kay joven kasqa 20 años, rey, heredero. Y paywanriki casarakurusqa. Ellos se amaron desde el primer momento y se santificaron juntos. Imayna tayta mamanku casarachichkaptinpas, mana kikinkumanta kaynata tuparqakupaschu, hinachkaptinpas kuyasqaykuna, kuyasqaykuna, paykunas tupasqankumantapuni allinta kuyanakusqaku. Imata yachachiwanchik kay matrimonio santo, Santa Isabel de Hungría y su esposo Luis IV? Imata yachachiwanchik? Kuyasqaykuna yachachiwanchik allin matrimoniopi kayta. Quizá tayta mamapas o pipas tanqasunkichikpas matrimoniopi compromiso kananpaq. Tarirunki riki esposoykita, esposaykita mana kikikimantachu quizá. Luego-chiki chayta Dios munan. Mamaykiwan, taytaykiwan, huk aylluwanpas paykunariki yanapakunku matrimonioman chayanaykichikpaq. Sapallaykichik kaptikichikqa tayta mamapas riki preocupacionwanmi kachkanku. Piwantaq wawayta saqisaq, imaynataq kanqa wawaypa vidan nispa riki preocupakunku. Chaymi kay reykunapas riki wawankupaq allinta maskarqaku, allin warmita, allin qosata. Chay riki kayna ayllukunata qawaspankupas compromisotaña ruraqku, amaña huklawman pasakunankupaq. Wawankuta kuyaspanku, kay reinunkuta kuyaspanku, allin qipaman rinankupaq riki, allin runata maskallaqku, allin warmita maskallaqku. Chaynam tayta mamakunapas kunan tiempopas quizá wawakunatapas compromisomanpas, ¿no? Animanku, rimanakuspapas, chayqa riki manamiki piñakunapaqchu, más bien Diospa munayninta maskaspa allin huntachinapaq. Seguramente qankuna punta punta casarukuqkuna chaynatam wakikichikqa chayarqanchik chayarqankichik casamientomanpas. Tayta mamapa yanapasqan. Chaytayá graciasta hukusun y kay Santa hina santuyayman chayasunchik. Santuyayman chayaychik. Ama quejakuspa. Tayta mamaymi casarachiwan, wakmi casarachiwan, mana chayqa kananchu. Más bien, santificación chay matrimoniopi kanan, ña qespisqaña kaspaqa, ña qusayuqña kanki, señorayuqña kanki. Chaypiyá santidadta maskaykuy, kuyasqay wawqi panillay. Su esposo apoyaba totalmente la misión de su esposa. Abrió los graneros reales con ella durante una terrible hambruna. Juntos construyeron hospitales y hospicios. Se levantaban para orar en la noche. Isabel decía de su esposo: "Jamás hallé en mi esposo nada que no fuera voluntad de Dios. He recibido dos regalos, mi fe y mi esposo". Ima ñinmi kay kuyasqaykuna? Santa Isabel qawaykunchik imayna pay qusallanta kuyayasqa y chayni kullawachkanchik imaynas paypa munasqantapas rurasqa imayna Diospa kamachikusqanta hina. Hapillasqa pay. Hinaspataq nisqa ñuqamanqa Dios quykullawan iskay regaluta añañinta, iñiyniyta y qusaytapas. Y kusikuywan kusikuywan graciasta qusqa qusallanmanta, pay tarisqanmanta y paytariki kuyallasqa. Y qusanpas Luis suma sumaqtas esposanta kuyallaq. Y kay esposariki wakcha kuyaq kasqa, yanapakusqa unquqkunatapas, y chaysiriki kay reypa llapa imantapas chay fortaleciapi kachkanriki graneros, almacenkunariki kachkan chaypi mikunankupaq. Y chaykunatapas paysi aypukuq wakchakunaman. Y qusanpas chaytataq yanapallaq. Iskayninkus hospitalkunatapas ruraqku. Kayna ima wasitapas yanapakuspanku. Ima ñinmi chay? Si qusayki imallapipas llamkallachkan, yanapanayki. Si señorayki imallapipas llamkallachkan, yanapakun unquqkunatapas, wakchakunatapas, yanapanayki. Chayta yachachiwanchik Santa Isabel y Luis qusallan mana quejakuspa señoranta defienden. Entre 1222 y 1227 nacen sus tres hijos. Kaypi kimsa wawan chayaykamun, kay reykunapa wawan. Hernán, heredero, Sofía, Gertrudes, nacida poco después de la muerte de su padre. Ah, papan wañukuptinña nacekamusqapas Gertrudes. Ella misma amamantaba a sus hijos y luego salía a lavar llagas y alimentar a los pobres, diciendo: "En cada pobre está Cristo, y yo le beso en sus heridas". Wawallanta riki uywallasqa kikinpuni kuyaywan, hinaspansi wawankunata atenderuspa lluqsiqtaq, unquqkuna yanapakuq, paykunaman ima mikuypas apaq. Un día, llevando pan escondido en su manto para los pobres. En contra de las órdenes de la corte, su cuñado Enrique le reclamaba: "Abre tu manto, robas pan para los vagabundos". Kaypiriki pakampalla pakampallas kay tantakunatapas urquq reykunapa mikunanta. Chay reinopiriki manamiki huk reyllachu, huk reinallachu kawsarqaku. Kaqaya kaypi kasqa Josampa hermanonkuna, huknin kasqa Enrique, cuñadonriki karqa. Entonces chay reinopi kachkanku riki achka achka runakunam yachakunku riki, reypa hermanonkuna, paninkuna, primonkuna, primankuna, ayllunkuna, achka riki sirvientekunapas yachakurqaku, guardias maychikachiki reinopiqa yachakunku y paykunapaq riki karqa kay mikuypas rurasqa huñusqa. Chaytas payqa Josanta rimapayaspa apallaq. Kayna mana mikuypi kaqkuna wakchakunaman. Chayta qawaspankus kay cuñadunkuna chay corte nisqanchikpi yachaqkuna piñakuqku riki. Qichwanchik, no pobrezamanmi apawachkanchik, mana allinchu chay, nispa rimakusqaku. Qaya kaypi huk cuñadon Enrique kayna allin tantata apakuchkaptin rikuruspa payta qaqchasqa piñakuywan. Hinaspa nisqa, a ver, chay llikllaykita kichay. Qanmi apachkanki tantata chay vagabundos mana ima runa ruraq runakunapaq, nispa riki qaqchasqa. Chaysi mancharikurusqa Isabel, hinaspansi kichaykusqa kay llikllallanta. Y el pan se había convertido en rosas frescas. Luis, al enterarse, solo dijo sonriendo: "En Isabel Dios hace maravillas". Desde entonces la rosa se volvió su símbolo eterno. Kuyasqaykuna, kay historia suma-sumaq milagro riki. Kay cuñadon qaqchallasqa payta mana kay imatapas apananta munaspa y kichachisqa chay llikllallanta riki qawananpaq y chaypi qosanmanpas willananpaq, chay cortepi kaqkunamanpas willananpaq, porque yacharqakuña lliw riki imayna pay sumaq kuyakuq karqa, wakchakuna kuyaq y paykunata riki yanapallasqa. Y kichaykusqa chay llikllallanta hinaptin imam rikurimusqa niykuwanchik rosas wayta rikurirusqa chay llikllanpi, manaña tantañachu. Y chayta riki yachasqa qosan Luis rey, hinaspansi kusikuywan nisqa: "En mi Isabel, en mi esposa Isabel, Dios hace maravillas". Kay esposaypim, ¿no? Dios rurachkan milagrokunata, maravillas. La guerra, la peste y la noche oscura en 1227 llega para la familia, porque Luis parte a la sexta cruzada para defender a los cristianos. Pero la peste lo sorprende en Ortrando, en Italia. Kayriki rey cristiano karqa, y chaypitaq karqa kay cruzadas nisqanchik. Chay religionkunariki lluqsimurqaku musulmanes, qichwarqanchik llapa imanchikta hinatin kay reykuna defendikurqaku, cristianokuna defendikurqaku. Y chaymanmi paypas pasallasqa kayna cristiano kaspan, jovenllaraq. Chay cruzadaman richkaptinsi chayaramusqa peste, unquyriki. Imayna chayamurqanchik, chayamuwarqanchik COVID nisqanchik, chaynariki pesteqa chayaramuspa apurawchalla runakunata wañuchin hayka tiempopas. Y chay tiempopi chayaramusqa peste, unquy, chay Italia lawman. Y chaypis chay peste chayarusqa kay qosallanman. Luis chay cruzadaman richkaptin, kayna soldadokunata apaspa pay riki rirqa rey. Y chaypis chay peste apurawllaman wañurachisqa. Isabel con 20 años recibe la peor noticia. Ha perdido al amor de su vida. Payriki 20 años chayuqlla kay noticiata chaskirullasqa, imayna qusan karu karupi wañukamusqa. El mundo y sus alegrías murieron hoy para mí. Chaymi pay kay noticiata uyarispa pay kaynata nisqa: Kay pacha lliw kusikuynin kunanmi wañurun ñuqapaq. Sumaq kuyanakuq riki karqa paykuna. Chaymi kay noticiata chaskispa kayna llakikuywan pay riki kallarqa, hinaspa nisqa kunanmantaqa manam kusikuyqa kanñachu vidaypi. Humillada por su fe, los cuñados que odiaban su caridad se enfurecen. En vez de consolar, la acusan de derrochar sus bienes reales, la consideran un estorbo político en su reino y la expulsan del castillo con sus hijos. Una noche de invierno sin abrigo, sin comida, Isabel reza: Desnuda seguí a mi esposo a la cruz. Desnuda seguiré también a Cristo. La corte que ella mantuvo viva ayudando a todos, les dio la espalda. Pero los pobres a quienes ella había ayudado, la refugiaron. A ver, imam kay pasakusqa, llaki llaki kuyasqaykuna. Qosallan wañurun, rey, y cuñadonkunañataq payta chiqnisqaku puntamanta, y pay wañuruptin riki kar rey wañurun, rey principal, pay riki kanan karqa reina, porque esposan kawsarqa. Pero chayta mana chaskispanku, kay reinota qichukuspanku, kay Luispa hermanon, hermanonkuna mana hukchallachu, qarquramusqaku chay castillomanta, mana imayuqta, kimsan wawantinta. Chaqaya niykullawachkanchik que además chiri chiri tutapi, manas kasqachu ni pachampas, ni mikuypas. Chaypim Isabel kay oracionta sumaqta nisqa: Mana imayuqmi qosallayta qatirqani. Kunanpas Jesusta qatisaq mana imayuqtaq. Y chaypi pikuna yanapallasqa? Wakchakuna. Paykunam yanapaykusqa kay reinatapas qarqurachikutin. Manam maymanpas yaykuta atirqachu riki. Isabel pide ser admitido en la tercera orden franciscana. Hace voto de pobreza total. Se muda a Marburgo. Construye con lo poco que tiene un hospital para 28 enfermos. Ella misma los cuida a leprosos, moribundos, los desechados del mundo. Los graneros reales que ella había vaciado con su generosidad se llenaron milagrosamente, según testigos, como Jesús multiplicó los panes. Isabel solo decía: Dios nunca se deja ganar en generosidad. Kuyasqaykuna, chay castillomanta lluqsiruspa mana imayuq kasqa. Y chaysi pay chaskisqa riki alojamientota yanapakuyta kay wakchakunamanta y risqataq conventotapas religiosokuna riki franciscanokuna yanapaykullasqa payta, riqsirqakuna paytaqa riki añin reina kasqanta. Y paykunas yanapaykusqa y paykunataq kallpanchasqapas imayna qosanpa kaqtapas reclamananpaq, porque injusticia pertenecerqa riki, casadoqa riki, manamiki kayna wañukuptinkupas mana imayuqchu quedanku. Siempremiki qusapa llamkasqan, señorapa llamkasqanqa qampaq quedanan. Chayta qichukurqaku, injusticiata rurarqaku, hinaptinsi kay religiosokuna yanapallasqa ya imallapas kay cortemanta chaskinanpaq. Y chaytariki chaskillarqa pay yanapakuyta, hinaspansi chaywanpas pay rurarusqa chay niwachkanchik Marburgo chay llaqtachapi hospitalta rurarusqa unquqkunapaq. Chay hospitalpis pay llamkayta qallarisqa unquqkunata cuidallaspa. Y chaypis chay reinopi llapa ima aypukusqan wakchakunaman qusqansi junta junta rikurirusqa. Ya ves, kuyasqaykuna, chaymi paypas kaynata nisqa, Dios nunca se deja ganar en generosidad. Diosqa manam vencichikunchu generosidadwanqa. Si qam generoso kanki yanapakunki, Diosqa masta qumusunki. Y chayta kay milagropas kasqa riki. Chay reino ukupi mana chinkasqachu paypa aypukamusqan, musuqmanta juntayarusqa. Y chayta yachachkaspankupas kay cuñadunkuna mana allin runakuna kasqaku, payta qarqurusqaku mana imayuqta. Chaynamiki a veces llaqtanchikpi, wasinchikpi hermanokunapas chayamunku, qhari tukunku, qichwanchik mamanchikpa kasqanta, taytanchikpa kasqanta, mana imayuqtapas saqiruwanchik. Pero ama preocupakusunchikchu, kaqaya kay santa. Kayna reina kachkaspanpas achka llapa iman kakurqa riki paypaqqa, qusanpa. Chayta saqispa mana qichukuspa pasallasqa llamkaq y llamkayta tarisqa riki kayna unquqkunata yanapaspa. El 17 de noviembre, cuando tenía 24 años, llegó la muerte en el año 1231. Agotada por la penitencia, el servicio y la oración, entrega su alma al Señor. Sus últimas palabras, Cristo es mi todo. Kuyasqaykuna chaypis riki pay tawa watalla qusanmanta qipachaman riki yacharqa sapallan, viuda, mana huk qaritapas maskaspa, más bien qusanta kuyallaspa. Pay riki sapallan llamkallasqa penitenciakunata ruraspa, servikuspa, oracionta ruraspa. Chaysi riki cuerpollan manaña aguantasqañachu penitenciakunatapas, llamkaytapas, pisipay pisipay wañukullasqa. Kunan punchaw hina, 1231, ya, 24 años kachkaspaya. Chayriki kaynata rimakuspa wañukusqapas. Cristo es mi todo. Jesusmi ñuqapa llapa imay. 4 años después, Gregorio IX, Papa, lo canoniza en 1235. Y los pueblos dicen, reina de los pobres. Imañinmi chay, reinakunapa o wakchakunapa reinanmi pay, nispa nisqaku. A ver, wawankuqa imaynataq kasqa. Hernán heredó Turingia. Hernán karqa riki heredero y pay riki chay rey kaymanpas chayasqa qipanta. Turingia chaypi riki reinamusqa wawallan Hernán. Gertrudes fue abadesa santa en Altever. Wawanpas Gertrudes sutiyuq kasqa abadesa superiora de religiosa y chaypis paypas santa rikurimusqa llamkayninpi kuyasqaykuna. Sofía se casó y dio continuidad al linaje. Sofía chay taksa wawachan casarakuruspa riki kay reinota continuasqa papanpa llamkayninta. Isabel cumplió todo. Hija fiel de la Iglesia de Roma, esposa y madre santa, mística servidora, apóstol de los pobres. Payriki kachkan, patrona de las viudas, patrona de la tercera orden franciscana. Payriki yaykurusqa tercera orden franciscana, promesata rurasqa hinaspa sirvikullasqa kuyasqaykuna. Santa Isabel de Hungría, consuelo de los pobres, medicina de los enfermos. Tú que conociste en cada herida al rostro de Cristo, mira a quienes hoy sufren en el cuerpo y en el alma. Intercede para que reciban el alivio, fuerza en el dolor y esperanza en medio de las noches más oscuras. Enséñanos a servir con amor, a dar antes que recibir. Llapatipaq Diospa bendición chayamusunchik. Dios Yayapa, Dios Churipa, Dios Espíritu Santopa sutinpi. Tupananchikkama kuyasqaykuna. A ver, mañakamuwanchik saludukunata, saludakusunchik Isabel, kachkanriki achka ñuqapa hermanaypas Isabel sutiyuq, paya allinta llamkamuchun, kay santata qawarispa, mama Isabelpas kachkanriki catequista, Isabelkuna achkam kachkankichik. Llapallaykichikya kay santata qatikuychik, maypi kaspaykichikpas Gladys Choque, riki Emerson, paykuna uyarimullawanchik, no, Alejandra Sedano, paykuna achka achka uyarimuchkankichik. Qamkunapas saludo, tupasunchik kuyasqaykuna. Thank you.